Tignan mo. Papa, papa, papa. Papa, papa. Papa, papa, papa. Matea, tea, girl. Matea, tea, girl. May tumatawag? Papa, papa, papa. Ta. Hop, put. Ayun. Put. Bakit? Anong kinagagalit niyan? Nasaan mo yung laway mo? Ayun, naglalaway ka na, oh. Naglalaway ka na. Nasaan mo? Uy. Papa, papa, papa. Yabang. La. Hop. Galing, oh. May bigay mo yung umiikot mo. Asan? Ito, oh. Nasaan na? Ito na. Ayan, paikot mo raw, sabi ni tita. Oh, yan, sige. Yan. Tuktok mo. Yan, ganyan. Hindi, ito. Ito, oh. Ito daw paikot mo. Oh, ito daw paikot mo. Wag yan. Oh, yan, sige, yan. Hep. Yan. Yan, ganyan. Papa, papa, papa. Yan. Tumukuha pang buwelo. Papa, papa, papa. Ay, yabang, oh. Yan, oh. Paikot daw. Paikot mo na, Robby. Sige na. Parang lalaki. Papa, papa, papa. Ikaw nga. Yabang, oh. Ikaw nga, sigaw ka nga, tay. Oh, yan na. Yan na, oh. Ikot niya, no? Oh. Ikot niya yan, eh, oh. Hop. Papa, papa, papa. Galing, hop. Papa, papa, papa. Yabang, ah. Tawagin mo si mama mo. Mama? Oo, si mama. Ayaw, ibaba mo yung kamay mo. Hindi yan iikot. Oo, ganyan. Oo. Ganyan. Ay, ngayon naman yung babae niyan. Sino ba yan?